Eli ziko eliqulethe imbali eteketeke ngoBawo Nelson Mandela nezinye iziswenye zomzabalazo wenkululeko lizibona ligagana nengxaki yokushokoxeka ngokwenkxaso yezimali nokuhlaselwa kwabakhenkethi kanye xa lilungiselela ukuntingela kweleentlanzi eNtshona Koloni ukuya kubhiyozela iminyaka engama-35 wakhululwayo entolongweni uBawo Nelson Mandela, kanti neli ziko lifinca ama-25 lasekwayo. Kuyinhlungu ukungabi nayo imali apha eNelson Mandela Museum eyenza okokuba sibe namandla okuba ii-programs zethu zibe nobonakala ebantwini. The only department right now ekwaziyo ukusinika loo mali yokwenza oko i-Department of Sport, Arts and Culture in Pretoria. But sithi si-Nelson Mandela Museum, you know, siyacela ebantwini bona babesithi bona bayamthanda uBawo Nelson Mandela ukuthi ngeli xesha angekhoyo kungeli xesha kanye afunekayo ngalo. Siva kabuhlungu sisi ngoba sizawulahlekelwa imvelaphi yethu thina abantu balapha eMthatha nabanye abantu basuka kwezinye indawo xa ngabe ile nto imuseum iphelelwa nazo imali yonke into. Umasipala waseKing Sabatha Dalindyebo uthi sekumbovu kubaqosheliswa amalungiselelo enkomfa engolwaphulo-mthetho eMthatha nakwiingingqi ezingqongileyo. Last year besinazo ii-incidences apho ii-tourists ebeziziza apha ufumaniseka into okokubana ziyakidnetshwa okanye ziyathathelwa izinto zabo. But singumasipala, we are really working hard in ensuring into okokubana anyone who is doing such criminal activities within our town, kwitown yethu bayabanjwa. Sabamba abantu abayi-7 last year ngoDisemba alone. Inkxaso-mali kweli ziko ingaqinisekisa ukuba akuphuhli nje kuphela uqoqosho, koko imyuziyam iyakwazi ukunabisela amaphulo ayo emaphandleni ixhobise ulutsha nabasetyhini ngezakhono kweli phondo ukufezekisa umzila kaBawo uMandela. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha.